Yo, halo teman-teman, kembali lagi dengan gua Survival Gaming SG, dan di kali ini gua bakal bermain Roblox horror lagi sih. Kayaknya baru pertama kali gua main game Roblox horror ya. Dan ya di kali ini gua bakal bermain dengan teman gua. Dia punya channel juga, namanya Seftian Dui 97. Dan ya di kali ini gua bakal bermain dengan 3 orang cuy. Sebenarnya harusnya sih 4 ya. Cuma karena satu berhalangan hadir, jadi kita bakal bermain bertiga saja. Bete, game yang bakal kita mainin kali ini itulah game berjudul The Curse, atau yang bisa disebut kutukan. Dan ya tanpa basa-basi langsung aja kita mulai cuy. Sedikit info untuk kalian, gua bermain kali ini dengan menggunakan dubbing cuy, karena gua lupa untuk menyeting suara eksternal, dan gua tuh sebenarnya aslinya sedang di Skotan ya cuy. Cuma karena gua memakai suara internal doang, jadinya begini cuy. Gua bakal ngelakuin secara dubbing aja, dan ya itu mungkin itu aja. Diawali, kita dimulai dengan kita sebagai main karakter seorang laki-laki yang berada di luar jalan. Ya entah kenapa kita bisa di luar, yang pasti kita harus menemukan jalan agar kita menuju proses game ini cuy. Saat gua dan teman gua menelusuri jalan, gua dan teman gua melihat ada sesosok makhluk misterius di tengah jalan. Dan ya kita memutuskan untuk mendekati entity tersebut, dan ternyata dia menghilang. Dan cutscene pun dimulai. What does that mean? Where is that sound? Dan di sini kita tertabrak oleh mobil, dan ya game pun dimulai. The Curse. Dan kita terbangun It dari gets mimpi worse kita. every night. Mungkin itu mimpi atau tidak, kita tidak tahu. Ya, gua dan teman-teman gua sudah masuk ke dalam gamenya. Entah kenapa gua belum mendapatkan teksnya ya. Cuma di teman gua ditugaskan untuk kita pergi ke dapur cuy. What was that? It sounded like it came from upstairs. Check it out. Dan ya kita saat mengecek dapur, kita mendengar suara barang yang jatuh cuy, dan kita ditugaskan untuk memeriksa sumber suara tersebut. Oke, teks baru keluar, dan gua dan teman-teman gua memutuskan bergegas pergi ke kamar. Dan Now I remember the reason I came to my parents' house in the first place. The diary that I usually wrote everything in. But I don't remember where I put it. That's why I came here to search for it. I thought that maybe I could find it. I could finally find some answers. Then the accident occurred and I lost my memory. I have to find that diary. oke, di sini kita ditugaskan untuk mencari buku harian kita, dan mungkin itu berada di lantai bawah. Dan gua bersama teman-teman gua memutuskan untuk pergi ke bawah dulu. Why is the light still off? Sophie, was that really you? Oke, tiba-tiba saja cutscene menunjukkan makhluk yang kita temui di jalan itu cuy. Dan ternyata itu adalah Sophie. Mungkin itu lebih ke istri atau adiknya ya. Oke, di sini kita ditugaskan untuk mencari kunci agar kita bisa ke ruang bawah tanah, dan kita bakal mencari kuncinya dulu. Setelah mencari cukup lama, ternyata kuncinya berada di kamar dan sudah ditemukan oleh cewek gua cuy, yang make akun gua Selo. Seperti yang kita tahu, basement tuh tempat yang agak sunyi ya, dan itu jarang dikunjungin. Mungkin itu tempat bersemayam setan-setan. What is going on? Is this really happening or am I going crazy?
This doesn't make any sense. Oke, di sini kita ditugaskan untuk mencari kunci lagi. Dan entah itu kunci apa, jadi kita akan mencarinya terlebih dahulu. Dan ya, akhirnya setelah pencarian lama, kita menemukan kunci yang berada di atas meja. Dan kunci ini agar kita bisa menuju ke kamar orang tua kita, cuy. Dan ya, itu sedikit brengsek sih, walaupun gue nggak ngelihat secara keseluruhannya, cuma gue cukup terkejut di situ, cuy. My parents' room. I haven't been in this room since their death. I just can't accept the fact that they're really gone. It just doesn't feel real and right. It feels like they are still in this room with me. Oke, di sini kita ditugaskan untuk mencari sebuah ruangan. Dan gue nggak tahu tuh ruangan apa, jadi mungkin temen gue yang akan menemukan ruangan itu, cuy. Dan ya, di saat gue mencari barang yang gak gue temukan apa-apa, dan tiba-tiba terjadi sesuatu kepada kita. Oh, my head. It hurts. Sophie, oh, my head. Are you in danger? Di sini setelah gue telusurin ruangan, gue menemukan sebuah pita atau kaset. Dan ya, itu gue bisa putar di lantai bawah. Dan gue dan teman-teman gue menuju ke lantai bawah. Possession by a wicked entity is an unusual or an altered That's- state of that's my consciousness and father's associated voice. behaviors What is which are going purportedly on? caused by the control of a human body. The entity, though, hungers for more. In these cases, possession is the first step of a demon's plan. It is said that there are those who return to our world, seeking to Possessed? resolve unresolved matters from their previous lives. Things get much worse for the host. From the moment of a first contact with a malicious entity, it's already too late. When a demon attaches itself to a human being, it becomes a parasite of sort. If you want to break the link, I'm afraid this isn't a simple matter. The best way to do that is to obey and help the demon find what it seeks. In the first stages of possession, the demon manipulates its host with visual hallucinations and voices in the mind, destroying the sanity of the host. This is how demons fully exerts its insidious control. No, this can't be true. I'm not possessed. I better go to sleep. Dari suara bapaknya tersebut, gue mengambil kesimpulan bahwa mungkin kita kerasukan oleh setan tersebut, cuy. Entah Sophia, mungkin. Sehingga iblis itu bersemayam dalam dirinya. Iblis itu mungkin mau menyelesaikan masalahnya yang belum terselesaikan di dunia itu, cuy. Sehingga dia membuat sang MC sering berhalusinasi ya. No, please. Where am I? What is this place? Ya, entah kenapa kita berada di tempat lain, cuy. Gua dan teman gua memutuskan untuk cari jalan keluar. What was that thing? What is happening?
Why is this happening to me? I'm back? At the basement? But it doesn't make any sense. I don't understand. What is happening? Are those police tapes? What happened here? Something's wrong. This radio wasn't here before. Recently, there was a brutal family killing. The brutal killing took place while the family was gathered at home on a Saturday afternoon. The girl heard screams and immediately called the police, saying while she was upstairs, she heard stabs and everyone downstairs screaming. After a while, when the police arrived at the place, the parents of the girl were found already dead on the basement. Her dad was hanging from the ceiling and her mother was found dead on the floor with a lot of stabs, while she was found passed out in a bedroom with a stab in her stomach. While the other person's parents that were with them were nowhere to be found, the murderer seemed to got away. The girl's name was Sophie. The police are still investigating this crime. What? A murderer? Sophie, is that you? Is that a dad? Oh my god. What is happening? This can't be real. Was Sophie and my parents' death really? I need to find out more. Oke, di radio tadi dijelaskan bahwa telah terjadi pembunuhan di rumah ini yang melibatkan kedua orang tuanya dan Sophie terbunuh secara brutal cuy. Dan pelakunya itu melarikan diri. Dan itu terjadi lagi kepada kita berpindah ke tempat lain cuy. Gue dan teman gue memutuskan cari jalan keluar lagi dan lagi cuy. Sophie? Is that you? Wait, something is not right. This wasn't Sophie. Her eyes were black. It's as if something was taking control of her. I must find her. Quickly. A gap. Maybe I can squeeze through. Setelah gue perhatikan gambar itu, gue mengambil kesimpulan bahwa kita bakal membunuh hantu itu kali ini dengan menggunakan lampu yang dinyalakan tepat pada hantu itu cuy. Jadi kita langsung bergegas menuju tempat tersebut.
Dan ya gua terkaget-kaget di momen itu cuy. Oke, di sini kita sudah memasang lampu dan sepertinya gua udah mengerti permainan ini cuy. Jadi mungkin bakal gua skip karena ini memakan waktu durasi yang lama untuk mencari tahu game ini cuy. Oke, di sini gue benar-benar kena terus menerus ya cuy. Ditambah cewek gue ngebug di game ini cuy. Dia nggak bisa keluar dari tempat ngumpet. Di sini gua dan teman gua memutuskan untuk memasang bohlam terlebih dahulu, meskipun temanku yang lebih banyak memasang bohlamnya cuy daripada gua. Karena di sini gua mati terus menerus tanpa jeda cuy. Oke, di sini udah dirasa cukup memasang semua bohlam dan ya tinggal kita bagian memancing setan dan menyalakan saklar ini cuy. Meskipun agak sedikit PA dan akhirnya tetap gue tahu cara nyalakan saklar itu cuy. Jadi kita bisa menyelesaikan ini ya. Oke, satu berhasil kita nyalakan dan masih banyak tempat lagi yang harus kita turunkan saklarnya cuy. Dan kedua berhasil, meskipun pada akhirnya gue tetap ketangkap agak sedikit geplek juga kata gue mah. Dan saklar ketiga telah turun. Dan tetap aja gua kena lagi karena emang gak ada jalan kabur tadi. Suwe emang. Lampu keempat berhasil kita nyalakan cuy. Ya satu lampu lagi tersisa dan setannya itu mungkin agak sedikit ngebug ya. Jadi kita berkesempatan banget ini buat nyelesain game ini. Dan karena setannya masih ngebug dan gak mungkin nyamperin gua menyuruh teman gua untuk menjadi korban kali ini biar ditangkap oleh setan itu cuy.
agar setan itu bisa bergerak, dan gua menyalakan saklar itu cuy. Another tape. Maybe I should listen to it. It may contain useful information like the first tape. But how do I get back? Why am I here in the first place? What is going on here? How did that door bring me back to the house? And is that thing finally dead? Am I finally free? It just doesn't make any sense. This doesn't feel real. Am I being manipulated? Am I really cursed or possessed or whatever? I'm so confused. Whatever that is, there's one thing that is for sure. I must save Sophie. Whatever it takes. Whatever that risk may be, I must save her. Oke, dari perkataan CMC ini, gua menyimpulkan mungkin ada kesempatan kita untuk menyelamatkan si Sophie ini cuy. Dan mungkin kita bakal cari tahu terlebih dahulu. Dah, itu kacau. Itu benar-benar kaget gua di aslinya ya. Meskipun gue di belakang teman gue, tetap gue terasa feel kagetnya dan parah itu jam sekarang. A curse is any expressed wish that some form of adversity or Curses? misfortune that will What is befall or happening? attach to one or more persons. In particular, curse does my may father refer have to to such a even do wish with or this? pronouncement made effective by a Demons? malicious entity Curses? or a person that What is died with happening? hatred for someone, or a lot of deceased that died with rage. In order to break a curse, well, I'm afraid this is no simple matter. There are lots of kinds of curses and ways to break them. The most common way to break a curse is by exorcising the entity or person that put on the curse on you. While it may seem hard to do since the person is dead, in order to do so, you have to summon the being that put the curse on you and exorcise it. Side note, killing it won't work. The curse will remain since the entity or the person hasn't been exorcised yet. To summon the being, you have to do some kind of ritual. In order to do so, there is another tape that explains the way and what you will need. Good luck. I have to find that tape. Where could it be, though? I have searched the whole house. I didn't even find the diary. Then what am I supposed to do? Wait. There is one place I haven't searched yet. The attic. How could I forget? Oke, jadi di radio tersebut dijelaskan bahwa kutukan itu merupakan sebuah bentuk kemarahan atau kebencian yang diciptakan oleh makhluk jahat tersebut karena sudah meninggal atau mati dalam keadaan yang mengenaskan. Dan di sini kita ingin menghilangkan kutukan tersebut, cuy. Oke, di sini kita membutuhkan sebuah tangga untuk menuju loteng itu, dan mungkin tangga itu berada di basement ya. Oke, benar, kita sudah menemukan tangga di basement dan kita bergegas menuju ke atas untuk memasang tangga ini, cuy.
Sophie? Is that you? What are you doing? What is this? Why am I suddenly feeling dizzy? Dan ya, cerita pun berakhir dengan ending yang ngegantung cuy. Mungkin kita bakal ngelanjutin part 2 di next video. Oke, mungkin segitu aja dulu video kita kali ini. Dan gue mau menilai sedikit game ini. Menurut gue game ini worth it sih buat dimainin. Meskipun banyak sedikit bug-bug kecil ya, tapi ya nggak sejelek itulah. Mungkin buat kalian yang bisa sok jago gitu, ya bisa bermain secara solo dan ya gitu aja lah. Jika kalian tertarik dengan video ini, jangan lupa tinggalkan like dan subscribe-nya mungkin agar kita semakin semangat upload kontennya cuy. See you next time. Bye bye.